Encang-encingnya babe dimanapun berada, jangan lupa lu like, lu subrek, lu pencet loncengnya, lu like and comment di TV Bocah Ledok TV. Bocah Ledok TV. Nama Instagramnya juga Ledok TV. Dah, Bocah Ledok TV. Lu pada like, komen, lu subrek, lu pencet loncengnya no pada no ju pada yu dipencet no loncengnya no lu subrek Bocah Ledok TV di channel YouTube. Ya. Ya lagi ngapain sih, Nya? Nah, ini mau masak, milihin beras tuh, lihat batunya segede-gede apa tuh, lihat tuh. Tampin beras. Iya, batunya gede-gede banget. Bujuk. Ini batu kayak mau bangun rumahnya ini. Nah, enak tak kita tinggal nambahin. Lah iya tuh batu segede-gede apa tahu. Hei, tumben banget ini anaknya yang ganteng. Betah di rumah. Biasanya kayak hari gini udah ngayap. Ntar uli ngayap, Nya nyariin. Lah nya mah tong, kalau lo ngayap nggak bawa apa-apa, lah nya mah nggak bakalan nyariin. Lah habisnya kalau main segala apa gue dibawa-bawa, segala kualinya buat masak dibawa. Nya kan sayang sama kualinya, takut buat bocor. Lah si Nya gimana sih, lebih sayang sama kualinya daripada anaknya. Ada tugas negara kah yang perlu dikerjakan, Nya? Lah masih banyak tong, lono ayam belum dikandang-kandangin, ubin belum dipel. Ya udah, ubin uli pelin dah, ya. Boleh nggak nih? Emang lu beneran tong mau ngepel? Iya beneran, Nya. Udah, Nya mah taunya beres aja. Ya udah. Gue begawe dulu ah, biar dikasih duit sama nyak gue. Ya udah itu ngepel yang bersih ya, Nya mau ke warung dulu. Ya udah, Nya. Ya, gimana? Iya, makasih Nya. Oh, capek banget. Masuk dulu dah. Masuk dulu ah. Ya Allah. Dagang dari pagi cuma laku berapa biji. Aduh, tak amat ya. Mana gerah udah lepek. Ya Allah. Antuk kopi pasta. Ya, banyak amat inget gua. Shit deh. Ini aku dulu dah. Udah sore. Udah. Ya, oh dagangan gua belum habis ya. Nih, gua lanjut lagi dah. Ngider. Alhamdulillah, akhirnya pegawaian gue udah selesai. Tinggal nungguin nyak gue nih. Habis ke warung. Lama banget ke warung ini. Gue pengen jajan ini di warung Mang Boyong. Nah, ada tukang mainan tuh. Bang! Tong, beli tong. Jualan apa sih tuh? Jual mainan tong. Nih ada pelembungan, ada gambaran. Mau beli mana tuh? Enggak beli. Nanya doang saya, Mak. Buset. Kayak kali lu. Nanya doang. Beli kagak? Iya, tukang jualan marah-marah gue. Mau mampus. Kalau kagak beli. Lagi apa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nya udah pulang. Ya iyalah tong, masanya mau nginep di warung. Ada-ada aja sih lo. Beli apaan sih emangnya? Beli gula. Udah itu ngepelnya. Tuh, udah kinclong bangetnya ubin kita. Iya. Kutu juga merosot. Kalau lewat mak, minta duit apa nya? Jadi lu ada maunya minta duit, mau begawe gitu. Mau jajan di warung Mang Boyong beli. Oh ya udah ngepel ini, udah sono ambil gih, bisa sokan. Di sosokan. Iya, Ada berapa dong? Udah lihat aja sono ada berapa kayak ambil aja dah buat Yaudah. Anaknya yang ganteng. Di mana ya? Sosokan di mana ya? Oh, ini dia nih. Ya ampun, 2000. Beli apa nih? Es cekek ini mak. Yaudah dah, warung Mang Boyong, Bu. Mau jajan ke warung Mang Boyong dulu ah. Aduh, ini bete amat ini ya hari ini ya. Gue dagang udah sepi, gak ada orang pada beli. Ini orang pada kemana ini hari ini nih? Ini kalau ada orang dermawan ini, gue minta duit ini buat modal warung gua dan modalin banyak dagangan gua cuma gitu-gitu doang tuh adanya. Oh, gimana dagang ya? Pengennya masih dagangan gua banyak nih, warung gua maju. Tapi apa boleh buat modal begini? Udah belanja tiap hari, pembelinya kagak ada. Lagian yang pada jajan utang mulu. Udah pada bayar, bayarnya lama. Boro-boro gua buat nambahin modal lagi. Ah, lama-lama gua gulung tikar ini dagang ini. Udah sepi. Tiap hari begini doang, duduk gue di bangku. Orang ini ada siapa kek di sini ya, temen gue ya. Nemenin gue duduk, jagain warung. Kagak ada pisan. Yang ada orang doang pada lewat. Warawiri, warawiri pakai motor. Jajan kagak, lewat doang. Orang mah jajan apa? Warawiri tuh pakai motor, warawiri, warawiri. Oh, mampir kemari. Ngopi-ngopi di warung gua. Ngopi, makan mie tuh ada. Pada kenapa orang ya? Pada punya duit kali ini orang, lewat doang. Saben hari tuh motor mondar mandir, mondar mandir. Kagak ada yang pada mampir. Duh, parah banget dah dagang warung gini nih. Pusing, pusing, pusing. Buset. Mainan gue masih kecil. Masih banyak banget ini ya. Udah pada bulukan nih, kagak gue pengen ini nih. Net, deh. Masih bisa gue main gambaran nih. Beda juga tapi nih ya, nggak ada lawan ya. Gue ini gua harus cari lawan nih buat main gambaran ini. Sayang nih nggak dimain-main ini nih. Pada bulukan ntar ini. Cari lawan kayaknya nih. Ada pasti bocah. Silang nggak ada yang punya gambaran. Baru boyong, gua tungguin musuh nih pokoknya nih. Siapa gila kuat gua jakin main gambaran. Lagi. Ada apa sih kawan? Kulihat mukamu dari kejauhan seperti matahari ingin tenggelam. Entah apa yang aku rasakan, aku juga tidak tahu kawan. Udahlah kawan, tidak usah kau pikirkan. Lebih baik kita main sesuatu yuk. Main apa sih kawan? Kita main gambaran aja ya emang nggak? Lah oke lah kalau begitu, kalau lu mau mah. Ayo. Emang lu punya gambaran? Lah banyak kono, no, anak gua no, abrek. Dia petan ambil, gua tunggu di pos kita main. Ini mah dikit. Dikit. Ya. Coba lu bawa semana? Nih, gambaran gua nih. Banyak. Lah, bisa ngambil, gua tunggu di pos ya. Sekarang mainnya? Lah sekarang. Ya oke lah. Daripada lu bete, gua liat-liat. Siapa takut main gambaran sama lu? Ayo gua tunggu di pos. Emang bisa lu main gambaran? Bisa lu kan? Ya, ada lawannya juga gua main gambaran. Goyong, goyong. Main gambaran lu goyong lu. Punya senjata biar kan ini. Ah, gue masih kalau begini nih. Jadi menang. Dia juga menang. Ah, Boyo gue habisin gambarannya. Aja, eh. Begitu mah gambaran bisa. Nih gambaran gua nih. Gua kalahin lu, gue esek. Tuh, gambaran gua liatin dah. Ada yang banyak tambahnya doang gede kan. Deh. Bentuk berapa ini? Begini doang baru. Segitu mah lu cepet cepet habis main sama gua. Eh, lu gua habis kalah sama lu. Main main teprokan aja kita. Main teprokan. Iya. Keluarin gacoan lu. Eh, lu Gacoan gua tuh. Wah, soman. Ini PD gua nih. Ini gacoan. PD gua nih. Tuh. Ini Punya siapa namanya? Punya anu, Upin Upil. Ipin. Eh, Upin Ipin. Iya, nih mantep ini. Ini yang kalah bayar berapa? 55 aja. 55. Jangan 5 10 gua bayar lu. Yes. Ya. Habis itu gua kerja. Kecil ini mah. Ya. Buset, Tuh, ya kan? kalah gua. Menang kan? Eh, Berapa nih? 10. 5 lah. 5. Hanya 5 5 ya. 5 tuh. Baru tuh. Baru. Ya. Kamu udah menang gua lagi ntar. Ya. Iya, rumit. Baru pertama nggak apa-apa. Ya, kumis senang Ini PD lu. gua. Tadi ambil bagusan dikit. Lu ganti tuh. Ganti Eh, ah. gue juga punya. Eh, elah. Dulu dulu. Lu bilang masang banyakan sekarang. Yang 5. Gua 10. Oke. Nih, Rossi, Ya, dia kebal dia mah ditabrak. Rossi. Ayo. Kalah. Tuh, Oh, gua. Ah, kalah. balik mula, balik mula, balik mula, mentok kaki lu. Lu bayar dulu. Balik mula lu ah. Oh, kalah. Oh, Rossi gimana sih Rossi ini? kalah mulu lu. Lagi. Kalah mulu sih malu main. Empat. Oh, seri ya. Ya. Kalah. Nah, seri. Seri mulu. Ya, seri lagi. Ya, baik nih. Ya, seri lagi. Seri mulu deh. Ya, seri lagi. Ah. Rossi dilawan. Ya, mana curang. Digituin. Ya habis itu lu. Eh, masih ada tuh. Tuh. Oh. Banyak. Dia mau lu mau habis itu. Set Belum. deh. Mau habis itu lu udah tuh. Bang, beli bang. Ambil dewek. Eh, Ayo, terus ganggu memang ya? Oh, enak-enak. Ya, Beli gua, tadi nggak mau beli. kalau itu tuh habis lu semuanya dah. Ya, habis dah lu. Cek gua, Ing. Ah, kalah lu habis. Tukang warung ngomong melayani, bener-bener dah. Iya, dah gua ambil. Kasih belilah. Orang masih Ing gua. Nah, beli kalau mau masih mau berani beli. Beli di mana? No, akang-akang lo. Kang. Oh iya, Kang. Kang. Ada gambarnya, Kang. Itu ada gambarnya, Kang. Oh, ada kan? Ayo tuh beli tuh. Ah, gambarnya. Ya itu beli lah. Itu berapa, Kang? Ceban satu Kang, kan? dong, Kang, mau diborong sama dia nih tuh. Ban. Borong beli Iya. bayarin. Ban. Iya. Yaudah ntar dulu. Ban dulu gua. Oh, itu saya tunggu di situ ya, Kang. Iya, Dulu, Kang. Ya. Goyang nih. Beli. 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 Bang, Beli. eh orang mana sini ya? Habis lagi ya ini teman itu gambaran baru. Bang. Beli. Bang, beli, Bang. Ambil dewek. Lah, suruh ngambil dewek. Lah, gua buresin gua mah. Ambil dewek. Nah, dagangan gue pada kemana nih, Pak? Pak, dagangan gue pada kemana ini? Balik. Lah, duitnya mana? Itu. Gimana? Coba aku lihat. Banyak lo. Gimana? Mana? Duitnya kagak ada di kaleng. Lagi rame ini gambaran nih. Lagi Nggak kalah ada, gua, lagi ada, duitnya kalah. Nggak ada. Nggak ada. Terus dia ambil sama makanannya. Ada yang Ayo, beli. ayo, lihat, kita lihat dulu. Ada, ada. Lihat. Kita Lihat lihat dulu. Kita lihat dulu. Ada. Kita lihat dulu. Ya. Lihat, kotak nih, lihat. Aduh. Lihat, kotaknya, lihat. Ibu yang gue tapi saya kabur dah. Kabur. Kabur. Ya, Eng. Gara-gara lu nih, dagangan gua habis tuh. Aduh, pusing dah gua kalau begini.